Txuas teb ntau diam ua cov phooj ywg, cov niam cov txiv, nej ntxiv os. Txuas teb ntau kawg na. Cov no kuj nrog kuv txiv laus mus tau na, mus deb na, mus ntawm kuv mus ntawm kuv txiv laus no 7 lub moos na, thiaj mus txog na cov phooj ywg na. Deb kawg na. Ob xyoo keb mab ces lawv kuj txwv txwv kawg thiab, yus kuj mus taus thiab na cov phooj ywg sawv daws. Ntxiv kuv txiv laus nplej ntau kawg na. Xov tej ntau hlais tau tes thiab na cov phooj ywg sawv daws na. Ntau kawg li, hnub no pos pos huab txoos txhua haib na. Txiv laus tias kwv ib ntes los thiab. Ntau kawg cov phooj ywg. Cov nplej teb no ntau heev na. Ntau kawg na. Nej ces ntau kawg li. Txiv pob pis na, kuv txiv laus cov nplej kuj ntau heev. Cov nplej teb na, nplej pem roob xwb na cov phooj ywg. Kuv txiv laus ib xyoos ces nws la 80 hneb na, 80 xees na cov phooj ywg. Nej, kuv hu xees na, nej hu npaub, kuv hu xees. La ib xyoos ces kuj ntaus la tim 70 ntau xees li cov phooj ywg cov niam cov txiv. Kuj khwv kawg na. Ua ib lub xyoo ces yus lub duav kuj mab mab kawg li, txiv laus mab duav na. Kwv ib zaug li kwv los ntau na, dua lub phawv na. Cov phooj ywg sawv daws na, cov niam cov txiv na, peb tej neeg kuj ntau kawg li na. Puag pem los kuj ib lub txhais zeb xiab qhov tiag na. Hnub ces kuj los neg thiab pos pos huab li, hnub los neg na cov phooj ywg na. Kuj thab tsis tshua hab li os. Kuj txoos tsis haib na. Ntau kawg na cov phooj ywg na, yog kuv txoos muaj tsis ca ca nej tab xeb ces na, nej pam nej tab hais tias lawm lam ntxiv tsis tau na, cav txom muag los kuj ntag kiag na. Ntau kawg cov phooj ywg. Puag tim hev zoov xwb, hev zoov tim lawv muaj plis na. Nej kuj tsis paub lawm nej cov phooj ywg nyob deb thiab ze na, puag tim ni hais txav lawm ob peb tug na. Tim muaj txav kawg na. Txiv neej mam tau na, pab niam ces kuj txuab pab niam na cov phooj ywg na. Sawv daws na. Ces ua tsaug ntau na, kuv txiv laus thiab kuv niam laus nyob ntawm deb deb ces kuv tuaj 7 moos li thiaj txog cov phooj ywg. Ces kuv txiv laus hais na, ib xyoos koj thub los pes tsawg li os txiv laus? 80. Ntau kawg yog. Ces ua tsaug li phooj ywg na, ib xyoos kuv txiv laus thub hais rau 80 na, ntau kawg cov phooj ywg na. Ces hnub no peb kuj tau tes li peb los noj su na. Kuj ntau kawg li cov phooj ywg. Yog tias nej tsis paub nej xav ntau qab nej kuv qhia nej na. Tej kuj dev kawg li os, zoo haib heev li lawm. Kuv luaj rau tev kuv pam nplej teb na cov phooj ywg na. Kuv txiv laus ca ca kuv mus rau tev kuv pam nplej teb li cov phooj ywg. Deb qhov tiag li, mus 7 lub moos deb deb na. Tus no, tus no kuv tus quas puj na. Kuv tus quas puj lawm nws kuj tsis paub hais lus li, nws txej txej muag. Nws kuj tsis hais lus na, txej txej muag na cov phooj ywg na. Nej zoo saib kuv qeb qhov tuaj na, qhov peb nqis los puag ntev, ub txhoj ne los puag ntev. Deb qhov tiag cov phooj ywg na. Them no xwb na, lwm zaus kuv rov qab thaij ntxiv dua, sib ntsib dua na. Ua tsaug.